بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъ лахь рогӀера 215-гӀа суннат хир ду вай. ХӀара سنة الاستعاذة من الكفر والفقر. Элчан суннатехь ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахьа Деле хьой ларвар дехар куфрех, ай, Далла инкарло ярх, Дела къобал ца варх, Дала даийтинарг юхатохарх, и ша дерриге инкарло юкъе догӀу иза. Эцу куфреххий, къелаллех ахь Деле хьой ларвар дехар, иза пайхамар суннатехь ду боху, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхунах лаьцна дуьйцур ду кхо вайна тахана шайх РагӀибас. ТӀаккха дӀадолочу хенахь боху муаллифо, и къелал дукха чӀогӀа хиларна, цхьаболу нах хӀуъу дан кийча хуьлу боху бах. Ахча шайна карадеачхьана. И сом шайга даккхаделлачхьана, оцу къелал чӀагӀъеллачу хенахь къаьстина хийла адама, и ахча карадеачхьана хӀуъу дан реза долуш, хьол чу вужу боху. Доккха фитна ду и бах. Хьайна юучунна кхача кара ца бар. Хьайна чӀогӀа цхьа хьашт хиллачу хенахь хӀуманна хьайна и хӀума хьайна нис ца дар оьшучу хенахь и хьайна ца хилара, и гӀуно доккха питана ду боху. Я молха хилийла иза, я тӀедугӀург хилийла иза, я юург хилийла иза. ТӀаккха, хьуна эшахь, я хьан чохь болчарна цхьаьна оьшуш хилчий, изза ду боху кхо. ТӀаккха وقد يسقط بعض الناس боху. Цхьаболу нах оцу питана чу оьгу хьуна боху. Эцу питана чу оьгу уьш шайн дин духкуш кепара питана чу оьгу уьш бах. للخروج من أزمة الفقر. И шайн къелаллий кризис юкъара араваьллачхьана, дин дохкар юкъе тӀехьа оьгу боху уьш, Дала лардойла вай цунах. Терхьангахь и санна долу масалш дуккха а даьхкина боху. ТӀаккха и ду хьуна вай кхеташ дерг боху, оцу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьахош хилла долу فتنة الدنيا олуш долу, дуьненан питанах ларве бохуш, пайхамар, Ӏалайхиссалам, доӀа дечу хенахь хьахийна хилла долу хӀума дуй? Оцу дуьненан питанах лууш дерг и ду боху. И маьӀна ду бах цу юкъе догӀуш, ай, оцу дуьнен чохь долу хӀумано хьо хьовза а вина, хьо хьайн дин духкуш новкъа тӀе ваккхар иза а питана ду боху, дуьненан питана ду и бах, Дала лардойла вай цунах. Абу ХӀурайрас, Дела реза хила цунна, дийцина, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم элира: بادروا بالأعمال فتنا, аьлла-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏамалш ярцийний сихо елаш, فتنا, и питанаш тӀедахкале боху. Муха догӀур ду хьуна уьш аьлча, كقطع الليل المظلم аьлла. Буьйса тӀейогӀуш хенахьа и дуьне дӀакъовлуш, шен дакъош цийний и тӀейогӀуш цо и дуьне дӀакъовлар санна, и тӀедогӀур долуш долу оцу питанашеха, уьш тӀекхачале, Ӏамал ярехь сихо елаш боху иза. Ай, дӀатоьттуш ма Ӏелаш бохург ду иза. يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا. Стаг Ӏуьйранна ша волчу хенахь Делах тешаш волчу муъмин волчу волу и бах. ويمسي كافرا. Суьйранна ваьллачу хенахь уже керста хуьлу и боху бах. И цхьацца питанаш тӀенисделлачу хенахь, и питанаш ла а ца ловий, царна хьалха латта а ца лой, керстаналли чу а вужий, суьйранна валар хуьлу цунна. والعياذ بالله. أو يمسي مؤمنا ويصبح كافرا. Я суьйранна ша волчу хенахь и стаг а бусулба ву иза боху, муъмин волуш ву иза. ويصبح كافرا, амма Ӏуьйранна волчу хенахь керста волуш волу иза. يبيع دينه بعرض من الدنيا. Дуьненах долуш долу цхьа хӀуманцийний шен дин духку цо. فبيع الدين боху муаллифо, хӀара жайна язйинчо, и дин дохкар хӀокхахь цо хьахийначу хенахьа, дуьненан Ӏарадах дара хьуна и боху. Ай, дуьнен чохьа хьуна оьшуш долу, ахь иста оьшуш долу цхьа кӀеззиг долу хӀуманаха. وهذا في حق الفقراء المحتاجين أكثر. Оцу дуьненан хӀуманах ахь дин дохкар дукха хьолахь и нислуш дерг хьенан хьокъехь нисло хьуна аьлчи, шайн хьашто чӀогӀа йолуш хилла болу къен нах буй, оцеран нисло бах иза. ويقرن ذلك боху. لهذا, цундела дара хьуна пайхамар суннатех, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, أن يستعيذ من الكفر. Деле цо ша ларвар дехар, керстаналлех а, ويقرن ذلك боху بالاستعاذة من الفقر. И дехкар хьуна цо, и керстаналлех ша Деле ларвар дехкар цо, къелаллиций боху. ХӀунда аьлча оцу къелалло хийла и стаг керстаналле озо дела. ТӀаккха فعن ابن أبي بكرة أنه كان سمع والده. Цуьнан хезира хьуна боху, оцу Ибну Аби Бакра бохуш волчо шен дас олуш хезира боху цуьнан. يقول في دبر الصلاة. Оцу шен даса ламаз дерзочу хенахь олуш хезира шена боху. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر. اللهم, я АллахӀ, со ларло хьоьца, من الكفر, керстаналлех а, والفقر, къелаллех а, وعذاب القبر, кош Ӏазапах а. ТӀаккха боху оцу Абу Бакрати кӀанта боху, فجعلت, ша тӀаккха вара боху, أدعو بهن, и доӀанаш дора ша боху, шен дас олуш шена и хезачу хенахь, и доӀанаш дора ша. ТӀаккха шен дас элира боху шега: يا بني, хӀай шен кӀант, аьлла. أنى علمت هؤلاء الكلمات. Хьуна мичара Ӏемма и дешнаш, аьлла цо. Хьан Ӏемина хьуна и дешнаш боху санна? قلت, ша элира тӀаккха: يا أبت, хӀай шен да, سمعتك تدعو بهن في دبر الصلاة. Шена хезира ламаз дерзош ахь и олуш. فأخذتهن عنك. Ша хьоьгара хьаэцна уьш, элира боху цо. قال, тӀаккха оцу дас элира боху шен кӀанте: فالزمهن يا بني. Уьш ларделахь, ай даим деш хилалахь боху ду цуьнан иза. Уьш ларделахь, хӀай шен кӀант, فإن نبي الله صلى الله عليه وسلم, баккъалла Делан элча, كان يدعو بهن في دبر الصلاة. Ламаз дерзочу хенахь и Делан элча уьш оцаьрций доӀа деш вара хьуна боху. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وعذاب القبر. Я АллахӀ, ас доьху хьоьга ахь со ларвар керстаналлех, къелаллех, кош Ӏазапах а. ТӀаккха юха Ӏабдуррахьман ибн Аби Бакратах лаьцна, Дала доккхо юха, أنه قال لأبيه, цо элира шен дега: يا أباه, хӀай шен да, إني أسمعك تدعو كل غداة. ХӀора Ӏуьйранна ахь олуш гуш хеза шена: اللهم عافني في بدني. اللهم, я АллахӀ, Ӏалашвехьа со, في بدني, сайн дегӀехь. Ай, дегӀан могушалла латтехьа суна, лохьа суна боху маьӀна ду цуьнан, Ӏалашве дегӀехь аьлча. Дарба леладар, муӀафатех, дарба хилар, могушалла ялар, товар маьӀна ду цуьнан, Ӏалашвар маьӀна доккху цуьнан. اللهم عافني في بدني, везан Дела, со Ӏалашве ахь сайн дегӀехь. اللهم عافني في سمعي, я АллахӀ, со Ӏалашве ахь сайн лерг хазарехь. Ай, хӀума хезаш хилар ниӀмат дӀа ма далийта ахь соьгара боху ду иза. اللهم عافني في بصري, я АллахӀ, со Ӏалашве ахь сайн бӀаьрса гарехь а. لا إله إلا أنت олуш хилла цо. Хьо воцург кхин Дела вац-кх. تعيدها ثلاثا حين تصبح, аьлла цо тӀаккха. Кхузза олу-кх ахьа и, хьо Ӏуьйренга ваьлчи, وثلاثا حين تمسي. Кхузза олу-кх ахьа иза, хьо суьйренга ваьлчи, аьлла. وتقول, тӀаккха олу ахь: اللهم, я АллахӀ, إني أعوذ بك من الكفر والفقر. Со ларло-кх хьоьца керстаналлех а, къелаллех а. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. Я АллахӀ, со ларло хьоьца кош Ӏазапах а. لا إله إلا أنت. Хьо воцург кхин Дела вац-кх. تعيدها حين تصبح ثلاثا. Хьо Ӏуьйренга волчу хенахь кхузза олу ахь иза, وثلاثا حين تمسي. Хьо суьйренга волчу хенахь кхузза олу-кх ахь иза, аьлла. قال: نعم يا بني, элира боху тӀаккха. ТӀаккха оцу Абу Бакратаса: иштта ду хьуна, хӀай шен кӀант, элира боху шен кӀанте тӀаккха. إني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يدعو بهن. Шена хезна хьуна элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цаьрций доӀа деш, فأحب أن أستن بسنته, аьлла-кх цо цуьнга тӀаккха. Шена деза тӀаккха оцу элчан суннатана тӀаьхьавазар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела فصارت الاستعاذة боху хӀокху муаллифо, и истиӀазат, ай, ахь Деле хьо ларвар дехар, оцу керстаналлех а, къелаллех а, متكررة, юха-юха олуш боху, хӀора дийнахь масийттаза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, алара хьуна боху, и шен ламаз дерзочу хенахь пхезза. ويقولها ثلاث مرات في الصباح, Ӏуьйранна кхузза алара хьуна цо. ومثلها في المساء, кхузза суьйранна алара хьуна цо тӀаккха. ТӀаккха оцу дерриге гулдича и олуш долу оцу 11, оцу ша Деле ша оцу керстаналлех, оцу къелаллех, оцу кош Ӏазапех ша Деле ларвар цо доьхуш, дийнахь 11-за олуш хилла-кх цо иза. Вай хийла иза цкъа ала карах ца долу иза, дукха гӀопал хиларна. وهذا رقم كبير боху. Дуккха дагардеш, дагардалар ма ду и боху, 11-за и доӀа олуш хилар дийнахьа, оцо вайна билгалдо боху. مدى اهتمام الرسول صلى الله عليه وسلم بهذا الدعاء. Элчано мел чӀогӀа бала хуьлуьйтуш хилла шена и доӀа дарна хьокъехь. Ай, оцу доӀан внимание чӀогӀа дуьйгӀна луш хилла боху цо. فنسأل الله أن يعيذنا من الكفر والفقر ومن عذاب القبر. ТӀаккха Деле вай доьху боху хӀокху муаллифо хӀара дерзош, оцу керстаналлех, оцу къелаллех, кош Ӏазапех а. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.